Shalom, mejuah-juah man banta kerina Moria. Bujur sikataken man Tuhan, i ja i bas wari si sendah, banci ka siikuti PA Morianta i bas tanggal 3 seh 9 Mei, i bas si enda i ja temanta emkap Peruis si Mehamat Mehuli. Oratenta emkap i bas 1 Timotius 2 ayat 8 seh 15. Sebelum silanjutken ibadahta, mari ras kita ertoto. Tuhan Bapa si ni Surga, sitandai kami erkelang-kelangken Tuhan kami Yesus Kristus. I ja Tuhan, i bas wari si sendah reh ka kami ku adep-adepenNdu, lako ngurati sebagian daripada firman-Mu Tuhan. I bas si enda Bapa, Kam ka dage muka pusuh peraten kami, kuasai hati kami Tuhan, kuasai pikiran kami. Gelah alu bage Bapa, banci ka ikuti kami PA Moria kami i bas wari si sendah, penuh dengan damai sukacita. I bas si enda Bapa, Kamlah tetap mere gegeh man kami, gelah kami Bapa tetap dat pengharapan si mbaru si reh i bas Kam nari. Melala salah dosa si ban kami Tuhan, baik sengaja ntah pe la sengaja. Ampuni Tuhan, maka berkat-berkat-Ndu la terhalang nanggangi kami. Bujur Bapa, kami ertoto erkelang-kelangken Tuhan kami Yesus Kristus. Amin. Sibuka dage Alkitabta i bas 1 Timotius 2 ayat 8 seh 15. Bagenda katana. Sura-surangku, gelah kerina dilaki, amin ia japa pe ertoto min man Dibata. Kerina min erkemalangen man Dibata, janah ertoto ngelipat tanna alu la lit i bas ia ate nembeh ras perubaten. Bage pe si diberu, mehamat dingen mehuli min peruisna. Potongen bukna sederhana saja. Ula make perhiasen emas, ntah mutiara, ntah paken-paken si meherga, tapi cidahkenlah perbahanen si mehuli, si sentudu ras sekalak diberu si ngaku maka ia nembah man Dibata. Diberu arus erlajar alu megi-megi saja, ola njabapi. La ateku senang diberu ngajar ntah pe erkuasa nandangi dilaki. Ia arus sinik-sinik saja, sebab Adam nge lebe ijadiken Dibata, e me maka Hawa, janah labo Adam si kena tipu, tapi diberu e nge, janah ia nge si ngelanggar pedah Dibata, tapi sekalak diberu selamat nge arah ia mupus, adi tutus atena erkiniteken, erkeleng ate, dingen nggeluh badia janah mehamat. I bas ogenta i bas wari sendah, enda me sehna. I ja i bas oratenta, emkap temata i bas wari sendah, peruis si mehamat mehuli. Tujun mo gelah Moria meteh maka lit nge aturen kerna kehamaten ras kiniulin i bas peruis, makeken uis alu mehamat dingen mehuli. I bas PA Morianta wari si sendah emkap temanta emkap peruis mehamat mehuli. Kuakap i bas selama enda pe, i ja i bas peruista enggo menda kuakap mehamat ras mehuli. Tapi i bas si enda emkap tetap kita iajuk, janah ipersingeti, i ja uis enda emkap paken ntah sandang, sada kebutuhen dasar i bas kita nggeluh i doni enda. Sebab uis si nipake kita guna nutupi kulanta, mereken kenyamanen, kehangaten man daging kulanta. Erbanca kita la menukah, la lukah kena penakit. Sebab uis enda emkap kebutuhenta tep-tep wari. Jadi i bas peruista enda pe tetap ngenda sieteh min i ja tempatna. Sebab i bas kita nggeluh i doni enda tetap ngenda kita i ja ndalani wari-wari kita i bas undangan pesta, ntah ibadah, ntah pe lit ka rekreasi, berenang. Jadi i bas si enda enggo me enda itentuken kerina uga-uga cara berpakaian. Jadi i bas si enda ula min kita cara berpakaian kita la ngena ate temanta, seumpamana kita ibadah ke gereja, kan nggak mungkin kita pakai kaus. Jadi, pakailah pakaian yang sopan, yang bersih. Sebab kebersihan pe sada merupakan sebagian daripada iman. Jadi, i bas si enda, i bas Timotius ikatakenna ayat 2 seh 8 sampai 15 ndai, si jadi bahan renungen PA-nta, emkap Paulus ngerana kerna uga cakap si payo ras mehuli bas ertoto, termasuk pe i ja uga kin peruis sekalak diberu bas ia ersembah man Dibata. Jadi, bas si enda ipersingeti kita, gelah alu bage, adi kita peruista ndai mehuli, berarti kita mehamat. I ja i bas kita ertoto nembah man Dibata, peruista pe harus mehuli, gelah alu bage teridah kap kita anak-anak Dibata. Jadi i bas hapah enda ndai, 1 Petrus, maaf, 1 Korinti 6 ayat 19. Si arusna sijaga kebadian e me arah peruista, mehamat, mehuli man tatapen, metunggung ras mejile man paken. Kadang-kadang kita nggeluh enda, mungkin peruista siakap enggo cocok, enggo pas kal siakap banta. Tapi kadang-kadang lit ka temanta, "Ih, kurang bagenda kap sitik bajundu e, teman," nina man banta. Tapi kadang-kadang kita kurang terima. Padahal seharusnya masukan yang dikasih teman kita ndai merupakan untuk muat si mehuli ku hari yang akan datang. Tapi kadang-kadang kita tidak terima. Jadi i bas si enda iajuk kita, i bas temanta ndai, i ja peruis si mehamat mehuli. Sebab adi lit peruista la mejile, maaf cakap ninta lebe bagi paken-paken ketat. Itu kan i bas si enda kuakap banci mengundang hal-hal yang tidak diinginkan. Jadi, e makana ipersingeti i bas wari si sendah, maka peruis si mehamat mehuli. Jadi, i bas kita peruis enda ndai pe harus sopan. Jadi, bukan kita menarik perhatian dari seseorang kita memakai suatu pakaian, tapi alangkah indahnya kalau pakaian itu sederhana i bas kita. Jadi, mejile ka tatapen jelma si nterem. Jadi, i bas si enda pe kuakap, maka gelar Dibata tetap ipermuliaken, sebab i bas peruista enda pe tetap nge enda lalap kebadian untuk nama Tuhan. Emkap lit jenda piga-piga etika peruis si banci siperdiateken i bas kita make uis. Enda emkap uis e me tutup bagin kula si mehangke. Jadi i bas si enda melala kal gunana i bas kita make uis si mehuli. Sebab enda kerina guna njagai pribadinta, guna njagai keluarganta, ras njagai jelma si nterem, gelah alu bage la sempat terjadi hal-hal si la siinginken. Bagen kuakap i bas aku nari. Bujur. Bujur. Silanjutken ku bas diskusi, lit i jenda ndai bahan diskusinta. I bas diskusinta ndai emkap, uga kin sikataken peruis si mehamat, mehuli, mejile, ras metunggung? Enggo nge bagi peruista sedekah enda, adi lenga mari si pesikap, ras adi enggo tetap si ipertahanken, ula nggit jadi korban mode. Jadi uga nge kak dininta enda, Pendeta? Enggo nge peruista sedekah enda ikataken mehamat, mehuli, mejile, metunggung. Peruis si mehamat, mehuli, mejile, metunggung enda situhuna ikondisiken ras inganna, ma bage? Ue, Pendeta. Kai acarana, i ja inganna. Misalna adina ku pantai kita mesera kal siakap adina kita erkebaya. La metunggung nge ndai kita erkebaya. Tapi adina inganna misalna i pantai goh-goh mesera siakap. Jadi harus menyesuaikan di mana tempatnya, kai momenna, sisesuaiken ia. Kenca bage, i bas menyesuaiken momen ras ingan enda ndai pe, sinen kalah ia ku bas kenyamanenta makekenca. Tentu adina i bas lawes kita ku bas sada pesta misalna, alu paken pesta si sangat minim, mungkin mata kalak tertuju man banta, janah adina enggo tertuju kerina mata kalak man banta, tentu kita tidak nyaman. Adi bage kepeken, adina kita eruis, makeken sada uis, pakelah peruis si mehamat ndai, mehamat ia menutupi bagin-bagin si la kin arusna icidahken, bage. Bagin-bagin tubuh si arusna kin itutupi, la kin banci icidahken, si tertutup ia, kenca bage, sikap ka siakap makekenca. La longgarsa, la ka kitiksa, sampai kita sulit untuk bergerak, kenca bage, ia. Enggo kita eruis, sisuri ka lah bukta, bage. Enggo ka kan mejile kerina peruis e, la ka kita ersuri, e pe la ka bo mejile mentatapen. Pakailah si sesuai ras dirinta, ras umurta. Bage, lit ka ngkapken genduari paken-paken yang cocoknya memang ini di umur 20-an ke bawah. Ence, kita si umur 50-an si pakai. Ntah paken untuk orang dewasa kin, anak-anak makesa, kurang sikap ia. Jadi, kerinana nge harus ka nge iperdiateken. Jadi, uga kin sikataken peruis si mehamat, mehuli, mejile ras metunggung, tertutup ka ia bagin-bagin si harus memang itutup, sikap ka siakap makesa, kenca bage pas ka momenna, pas ka inganna. Apa bage, Kak Nora? Iya, Pendeta. Enggo nge bage peruista sedekah enda nina. Ih, kok enggo, Pendeta? Enggo apa bage? Siupayaken nge berpakaian sewajar mungkin. Sewajar mungkin. Iya, ya. Sewajar mungkin. Karena mejile ningen e labo harus mahal, iya kan? Sederhana pe ia, mejile. Nyaman untuk dipakai. Nyaman untuk dipakai. Adina ipadu-padanken pe ia, nyambung ka ia, harmoni ia. Adi enggo bage peruista sedekah enda, sipertahanken nina. Sipertahanken ula jadi korban mode. Korban mode. Iya. Sebab mode la erkeri-kerin ari. La erkeri-kerin, lit lalap. Lit lalap. Enda keluar model baru, bulan depan pe lit ka nge model baru ras si debanna. Kalau mungkin adina model baru ndai, Pendeta, la nimai bulan depan. Iya. Setiap detik, setiap detik, setiap detik akan bertambah model baru. Model baru, ya. Jadi, uga kita Moria menyikapi si bagenda rupana. Ula kari besar pasak daripada tiang bage. Jadi, iya, mungkin enda kok ipersingeti kita i bas wari si sendah. Iya, bujur. Jadi memang i bas oratenta sekali enda, 1 Timotius 2 ayat 8 seh 15 ndai, i jenda ndai nuriken kerna uga sikap dalam beribadah, sikap dalam berdoa. Uga sekalak dilaki si harus tetap ertoto, janah sekalak diberu pe nuduhken rasa hormat nandangi Tuhan arah peribadahen. Rasa hormat enda ndai kepeken labo hanya ituduhken alu cara ertoto, nundukkan kepala ras si debanna, tapi rikut pe ras menjaga daging kula alu paken si mehuli, paken si mehamat, paken si metunggung. Kenca bage ikataken ndai i jenda ula melala cakap. Ula melala ngeranai, jangan memberikan kebisingan di dalam peribadahan. Alu kata lain, Kata Dibata si jadi persinget man banta i bas 1 Timotius 2 ayat 8 seh 15 enda ngerana kerna sikapta selaku Moria i bas peribadahen-peribadahenta. Adi secara khusus kita ngerana ndai i bas bahanta, peruis si mehamat ras mehuli, ndai pe kita enggo melala ngerana, uga kin peruis si mehamat, adina soal uis da kam, adina kita Moria, enggo jadi lanai bo sekedar kebutuhan pokok untuk menutupi tubuh saja. Tapi genduari enggo beralih ia ku bas kebutuhan tren fashion. Uga gelah mejile, uga gelah sikap. Tapi labo memang enda salah, asal tetaplah sewajarnya. Sekalak diberu ntah pe sekalak Moria berpakaian alu mehuli, labo harus mahal ntah pe meherga ergana usena ndai. Tapi uga pakaian e banci metunggung i bas daging kulanta. Ndai enggo isingetken kami, la ka ia galangsa, la ka ia kitiksa. Tapi pas ia i bas daging kulanta seh, maka kita pe nyaman makekenca. Memang adina ngerana soal uis enda cukup pribadi ya. Perbahan aku ngetehsa uga nyaman i bas aku. Tapi ula lupa bahwa kita nggeluh i tengah-tengah jelma si nterem. Apalagi kita sebagai Moria kalak Karo. Tentu harus ka nge enda pe siperdiateken sisi-sisi budayana. Ku gereja, uga kin peruis ku gereja. Adina ercelana lejing kita ku gereja sanga beribadah, melanai bo siakap pantas. Erbaju kaos nina ndai noranta. Artina, marilah sisesuaiken pakaianta ras jati dirinta, rikut ras identitasta selaku kalak Karo. Orang percaya, sekalak Moria. Sisesuaiken min e. Gelahna alu bage, sangana beribadah e pe kita tetap sikap siakap. Enggo ndai singetken kami maka tidak menjadi pusat perhatian kita selama peribadahan erkiteken pakaianta. Tapi kerina kalak sewajarna saja makeken pakaian si cocok ras daging kulana. Kata Dibata si mpersingeti kita sekali enda maka tetaplah situduhken kinihamatenta nandangi Tuhan i bas peribadahen-peribadanenta alu makeken peruis si mehuli, si mehamat, si mejile, si metunggung, sikap, nyaman, jenari kita pe banci jadi contoh-contoh si mehuli. I bas tren mode genduari enda, melala kal pakaian-pakaian si kurang bahan nina ka istilahna. Lit gendek jenda, gedek jenda ras debanna, tapi kita punya pendirian sebagai Moria. Janah marilah tetap sicidahken i bas peribadahen-peribadanenta cara ruis si mehuli, gelah alu bage kepeken kita ngejapken kemalemen ate, janah peribadahenta pe banci erdalan alu mehuli. Tuhanlah si masu-masu kita, mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo mpersingeti kami, Moria, i bas paksa enda uga kami makeken peruis kami i bas nembah, reh ku rumah pertoton i bas peribadahen-peribadahen kami. Sampati kami, gelah kami banci bersikap bijaksana. Makeken paken-paken si lit i bas kami, gelah metunggung mejile mentatapen, janah arah peruis kami pe banci icidahken kami kinihamaten kami nandangi Tuhan i bas peribadahen kami. SampatiNdu kerina Moria-Moria GBKP Runggun Perdagangan, gelah kami tetap ngasup ndalanken si ngena ate Tuhan i bas kegeluhen kami. Enda me pengarapen kami, ertoto kami i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Enda me bahan Morianta si banci ipeseh kami i jenda nari. Pengarapen kami maka tole nari kita pe secara pribadi ngorati kata enda, jenari mindo kita Kesah Si Badia erbahansa ngasup kita ndalanken Kata Dibata si enggo siorati enda, gelah alu bage Moria-Moria kerinana tetap banci menjadi tiang doa yang kokoh i bas menghadapi situasi si bagenda rupana pe Tuhan tetap mpegegehi kita. Enda me ning kami, bujur ras mejuah-juah kita kerina.